E último deklarashon riba plataforma Truth Social di parti di presidente Donald Trump di un blokeo kompleto di tur tankero ku ta drenta i sali for di Venezuela, ta un otro inisiativa ku e meta pa liberá Venezuela for di diktadura di Nicolás Maduro. E mandatario merikano ta indiká tambe riba su post ku resientemente a deklará e gobièrnu venezolano komo un organisashon terorista, indikando ku e régimen venezolano ta metí den kontrabando di droga i trafikashon di hende. E ta sigui bisa ku no ta permití un régimen hostil tuma e petróleo ku ta pertenesé na Merka òf kualkier otro propiedat. El a eksigí pa Venezuela debolbé tur propiedat ku a hòrta anteriormente for di Merka. Presidente Trump a indiká ku Venezuela ta kompletamente rondoná ku e armada mas grandi ku a yega di mira den historia di Sur Amérika i ku e preshon lo sigui na momento ku Venezuela debolbé Merka tur loke e pais a hòrta. Siman pasá e atministrashon di Trump a konfiská un tankero di petroleo serka di e kosta venezolano i a anunsiá sanshonnan nobo riba tres sobrino di e kasá di presidente Maduro, un empresario afiliá na Maduro i seis kompania envolví den transporte di petroleo for di e pais. For di kuminsamentu di sèptèmber e armada merikano a destruí 25 boto ku tabata transportando droga den Karibe, matando asina por lo ménos 95 persona ku tabata a bordo. Pa kasi 4 luna, Merka a mantené un presensia militar signifikante den Karibe, gran parti di dje for di e kosta di Venezuela, supuestamente pa kombatí narkotráfiko, un akshon ku Venezuela a denunsiá komo un intento baho pa imponé un kambio di régimen na Caracas. Den último siman, Trump a bisa vários biaha ku militar merikano lo kuminsá pronto ku atake terestre kontra trafikante di droga den Karibe, oumentando asina mas tenshon entre Merka i Venezuela. Krítikonan na Merka i vários parti di mundu ta kuestioná si akshon di Merka den Karibe pa kombatí narkotráfiko ta e úniko motibu di Merka i ta duda riba legalidat di atake militar di Merka den Karibe. Aldrich Werleman, Telenotisia.